Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене вырма 15 районта тухнӑ. Елчӗк районӗнчи Яманчурино хуҫалӑх малтисен ретӗнче. Вӗсем утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнчех пӑрҫа вырма тытӑннӑ. Пӗлтӗр ҫак ӗҫе 4 кун каярах пуҫӑннӑ. Кӗрхи тулла та пирвай Елчӗксем вырма пуҫланӑ. Хальлӗхе республикипе ӑна 9000 тонна ытла ҫапса тӗшӗленӗ. Тухӑҫӗ вӑтамран 28 центнер ытларах. Патӑрьелсен кӑтартӑвӗ пысӑк. Кунта гектартан 44 центнер ытларах тухса пырать. Елчӗк тата Куславкка районӗсенче ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр 580 тонна пӳлмене кӗнӗ. Сутлӑха кайнӑ. Пахча ҫимӗҫпе республикӑра ҫӗртме уйӑхӗнчех ӗҫлеме пуҫланӑ. Куславкка, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш районӗсенче ӑна 28 гектар ҫинче 1300 ытла тонна пухса илнӗ. Пӗлтӗр ку вӑхӑт тӗлне 500 тонна майлӑ пахча ҫимӗҫ ҫеҫ пӳлмене кӗнӗ пулнӑ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх валли апат хатӗрлесси малалла пырать. Хальлӗхе 90 000 ытла гектар ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑк ҫулнӑ. Ҫакӑ палӑртнин 88 проценчӗ пулать. Утӑ хатӗрлесси вӗҫленсе пырать. 80 ытла процент пурнӑҫланӑ. Канаш, Куславкка, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Вӑрмар районӗсенче плана тултарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Красноармейски, Шупашкар районӗсенче планланин ҫуррине те ӗҫлемен. Пӗтӗмпе хуҫалӑхсенче хальлӗхе 78 000 тонна утӑ тунӑ. Хуҫалӑхсенче сенаж хурса пӗтернипе пӗрех. 220 000 тонна ешӗл апат пӳлмене кӗнӗ. 7 районта симӗс апата кирлӗ чухлӗ хатӗрленӗ.